Vamos comentaba la intensidad de kilovatios, ¿te cae? Voy a tomar que este kilovatios se hace, ya da exponen segundos meto el tema, Alex. Teme corre el cul, teme corre el cul. Vols que riu, dolces, va? Una. No, va, fa cap. Paus, paus. 6 segons, puja-me, puja-me. Vale, te me hacen, coge, tu la vas... Tu tu hija. Mi, Lex. Ma cucui, oh. Ärge pange stil! Mind viskas välja! Vastu põrem! Hoiame pinged kogu aeg! Väga hea, väga hea! Väga hea! Väga hea! Väga hea! Töötame! Kumpi pärit, väga hea! Aros arhat! Aros vedo! Kumpli tani! Kumpli tuud, väga hea! Okei, paus! Paus! Super! Nii, jälle käte kõverbus asend, praegu kutame ja praegu Ma ei tea, mul net mingi läks ära, kurra. Nii, käte kõverbus asend, siis teete käte kõverbus ja lähete kätega sisse ja teete veel käte kõverbus ja lähete jälle. Rem, davai, davai. Ja kohe vaikselt rahu liikud. Aros kohan, vood, vood, davai, davai. Kus on raisk. Bravo, Danka, kõva mees. Thanks, kõva mees. Hei, paus, paus. Paus. Nii, jälle teeme kõikale kõhulihased. Jälle võtame kõhulihaste asem. Praegu tuleb see üles nimega raadat, jah? Paneme jalad ja käed koos. Nii, valmis. Ja läks. Ma ei ole juba. Väga hea. Tavai, tavai, tavai. Nii. Ja amplit. Parajse primõi nohki. Voo, voo, voo. Võtse lõpime, lõpime nohki. Ja, peris masin. Tubli, Tanna. Veel, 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 veel! Mikä on veel? Ei, paus. Ai, joo, palun. Tuhme fäks. Jälle kätte kyvärdus asent. Riku, почему опаздываем? Nii, võtame kätte kyvärduste asent. Ja nüüd teete kätte kõverdus ja siis kles näeb ette poole veel üks. Taja poole veel üks. Ja kogu aeg vahetate käsi, jah? Davai, let's go. Marika, pozdanie. Davai, davai, davai. Ma tõetan ma. Okei, lähete kõhu, lähete kõhu peale ja teeme selg. Kõhu peale. Ai, selg on kõrge. Vai pariks, rabotem. Ja pozdal, minä estonski bol. Käete jalad koos, käete jalad koos. Gaua. Olgen, sekundi. Ah, kõrge. Ah, ma nägin. Teeme, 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 teeme. Teeme veel, teeme veel. Okei, paus, paus. Juba võib, jah. Jah. Jevgeni. No, räägi.
Jevgeni. No mida? Teil on midagi täna teistmoodi, kas teil on uued püksid või? Ei kuule. Teil on uued püksid. Vähem teksti, jäte kõverduse asem. Ja nüüd jäte kõverdus koos jalaga, mäletate see, jah? Kurri või. Stari! Saame tugevad. Võidame seda rannu. Palju? Vaid, töötame. Veel viis tekkud, Dubli, Oskar, dubli. Väga hea, teeme veel, hoiab. Üks veel. Taus. Super, hea töö, Oskar. Nii, nüüd pange pall enda ees. Või puder, mida iganes. Hakkame võt seda asja tegema. Davai, olenna valmi. Mida ma hakkame tegema? Nii, valmis, fikseerime sinna peale. Ja läheks kunda vahvist. Davai. Kuid olete, davai. Üks jalg või? Jah. Hästi, davai. Давай. Давай. Okei, valmis, vasak jalg, jah? Davai, Stenni. Ja rohkem alla pole, riset ka. Ja kui läheb üleste, siis parem käsi po sellega läheb üleste, jah? Jälgi oma jalga, rao karpaat, vootud, kõik. Kubli green. Davai. Teeme. 4 sekki. Teeme. Okei, paus. Okei, natuke jäävad. Jaa, tõi Oskar. Oot, nüüd akna lahti. Praegu tuleb külik pank. Külik. Jah, aga veel käletate, paneme käsi sinna. Okei? Nii, oleme valmis. Läks. Rohkem kruuti keemast, jah? Oi, perle. Davai. Keera Oskar keha peale natukene veel. Oo, tubli. Väga hea kutsit, veel natuke. Red. Paus ja vaatame küll. Hingame. Peale selle teab lihtsam asja. Aha. Ma kardan. Nii, oleme valmis ja treene külg läks. Roš vedo, davai, tubli. Roš Данька Конт, davai, сворачиваем. Roš Кивамес, тубли. Так, я кучу.
Bravo, bravo, bravo. Bene, vai, dai, dai. Paus, paus. Sieltä olisi, sieltä olisi. Kannattaa vielä natukene. Niin, jälle tiusamme pystin. Tulee se sama asia, aga jala. Jala nyt panette diagonaaliset, вот niimoodi, ja krutsi teemmästä. Mitte otse vai diagonaali sinne. Okei, olemme valmis. Niin, ja läks. Я там вот, тубли перед. А поле метасакали, а? Хорош, вон, вот, супер. Оп, диагональ. Больше скручиваемся, больше скручиваемся. Да. И во вент, ух, там диагональ спонно, я. Браво. Вейнатуке. Браво, Грэн, браво. Окей, пауз, пауз. Ja siis vaatame jalg peale pausi. Treen üritab võib-olla aeg teha, aga korralikult. Okei. Okay. Kiirustan, siis läheb see... Ma olen valmis, oleme valmis. Läheks teine jalg. Pareks. Ja du, ja du. Давай. Паус. Ja tuleb see tarvitus nimega ginekoloogiliste tugitool, jah? Mäletate, on see. Okei. Okay. Nii, oleme valmis. Ja läks. Pirde vol, see ma ei... Davai. Kogu aeg. Kogu aeg õhus. Suurem amplituud. Bravo, bravo. Head. Üritage jala... Hingame. Dõšid. Okei, paus. Nii. Praegu hoiame planki. Ja siis minu käskuga tõstame üks jalg ja peale seda tõstame teine jalg, kui ma ütlen. Pane külma jalga nüüd, jah? Jah. Tavaline pääsend kohe tuleb. Nii, läks, seisame plangis. Seisame plangis. Davai, seisame. Persed alla poole, jah? Tegi ei pane perse niimoodi, jah? Hoiame, jah on sirg. Ja hingame. Hea töö. Nii, tõstame parem jalg ja seisame. Tanner, alla polnud on jalg. Ise jalg, aga liiga kõrgele. Nii, vahetame jalg. Tõstame jalg, et on eeselt kehaga. Jalg parem kehaga. Bravo. Jõrgem. Okei, okay, paus, bravo. Жек, не умирай. Нич. Так, давай еще раз, давай еще. Да. Нич. Я правильно туле феликс пискус, я? Эхоеме вот селис тасаки. Никого, кто и вымалис, я? Эхоеме селис нурка. Листы, пана текерет нимоди, я листу, на кой мальчан. Nii, oleme valmis ja läks. Istume. Jalad sirged.
Kuulele, sa elad kirja. Hoia. Ära osvarta. Ilus tüüdruk. Oh, fuck's sake. Hoiame. Hoiame, mina nirk, teie peate hoidma. Oh, juu. Veel natuke. Veel 15. Oskar, davai natukene veel. Davai. Okei. Okay. Jaa, tõi ois. Bravo. Okei, mehed, võtame palli.